Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih zanc norm video naaiv se zeiz video dongh yie zorqv ziex diuh gouv daaih gapv jienv wuov oc. Ih zanc norm video naaiv taux 19 norm video wuov norm oc. Ih zanc naaiv maaih buo diuh gouv. Daauh diuh gouv ninh nyei mbuox heuc Yaangh Minh Taangh. Da'nyeic diuh heuc Buo Dorn-Maac. Da'faam diuh heuc Waac-Longx caux Waac-Waaic. Yiem naaiv mingh mienh muoz-doic mbuo yietc zungv daaih caux jienv muangx ih zanc mv deix buo diuh gouv oc. Yiem naaiv mingh muangx duqv aqv. Ih zanc mv diuh gouv naaiv heuc Yaangh Minh Taangh. Loz-hnoi maaih dauh mienh nor heuc Yaangh Minh Taangh. Yaangh Minh Taangh naaic ninh se benx yietc dauh butv zoih haic nyei mienh. Ninh maiv oix mingh haaix ndau yietc dangh. Ninh kungx deix yiem ninh ganh nyei biauv hnangv. Maaih hnoi maaih dauh mangc maengc nyei fin-saeng nor, ninh nyei mbuox heuc Jaang Fin-Saeng. M'dauh fin-saeng duqv youh jienv daaih gau taux m'dauh butv-zoih mienh nyei biauv daaih. Ninh saa mangc buatc liuz m'dauh Yaangh Minh Taangh aqv, duqv mangc ninh nyei maengc gorngv, m'dauh butv-zoih mienh naaic maaih hnoi haih zuqc nda'maauh ngaatc daic. Mv baac Yaangh Minh Taangh maiv oix sienx m'dauh fin-saeng mangc ninh nyei maengc daaih bun ninh hnangv naaic nor. Ninh maiv sienx gorngv ninh haih maaih ziangh hoc benx hnangv naaic. Benx zuqc hnoi-hnoi ninh maiv duqv mingh haaix ndau yietc dangh, aengx caux ninh yiem nyei biauv gu'nyuoz ninh maaih liuz i buo yiemc njongc nor dangv jienv nyei. Benx zuqc m'dauh butv-zoih mienh maiv sienx, ninh cingx daaih maiv duqv lorz mienh daaih tengx ninh heuc wuonh ndoh sui borqv maengc. Jiex mingh duqv camv hnyangx aqv. Maaih hnoi nor m'dauh butv-zoih mienh oix mingh nziaauc, benx zuqc ninh duqv yiem biauv daaih lauh haic aqv. Nzunc nzunc ninh mingh nziaauc, m'dauh butv-zoih mienh yaac lorz maaiz lomc nzaangc ga'naaiv nzueic nyei wuov daaih siou jienv. Maaih nzunc nor, ninh maaiz duqv kuaaiv nda'maauh ndopv daaih. Ninh dorh m'kuaaiv nda'maauh ndopv mingh kuaix haaix ndau yaac maiv oix, haiz maiv horpc hnyouv. Wuov nzunc hnoi, ninh ziouc dorh naaic kuaaiv nda'maauh ndopv daaih dimc jienv wuov gaeng ndaangc. M'dauh butv-zoih mienh aqv, zanc-zanc yaac zueiz jienv m'kuaaiv nda'maauh ndopv gu'nguaaic nziaauc. Benx zuqc nda'maauh ndopv naaic se nyauv ben nyei nzueic haic, maaih ziex nyungc setv nyei, maaih yangh, maaih gieqv, maaih baeqc, caux yietc laeqc yietc laeqc nyei nzueic gau. M'dauh butv-zoih mienh a'louc longc ninh nyei buoz piun nda'maauh ndopv a'nziaauc. Ninh piun gau nda'maauh biei baqv bieqc ninh nyei buoz-ndoqv guaix nyei qangx gu'nyuoz mingh. M'dauh butv-zoih mienh nyei buoz butv gau, zorc maiv haih longx, ziang naaic daic mi'aqv. Benx zuqc ninh maiv sienx mangc maengc mienh nyei waac, aengx caux ninh maiv duqv lorz mienh daaih tengx ninh borqv maengc jeiv setv. Ninh cingx daaih biaux maiv ndutv naaic norm setv, cingx daaih oix zuqc daic hnangv mangc maengc mienh gorngv mbuox ninh wuov nor. Mv diuh gouv naaiv njaaux mbuox mbuo hiuv duqv gorngv, haaix nyungc dongh mbuo maiv sienx wuov naaic mv baac oix zuqc maiv dungx la'guaih mangc faix, ki fai zoux doqc bun. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Mv diuh gouv heuc Buo Dorn-Maac Gouv. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih dauh auv-guaav nor, ninh longc gorx nqox, ninh nyei nqox mv maaih wuonc qiex daic mingh. M'dauh auv-guaav aqv, yungz duqv i dauh dorn daaih. Ninh ganh nduqc dauh hnangv, doh naanc haic, oix zuqc mingh zoux gong, zoux liangx, zoux ndeic, zoux hnaangx uix ninh nyei fu'jueiv. Ninh nyei dorn-hlo wuov dauh aqv, hlo deix aqv. Dorn-faix wuov dauh aqv, corc se faix nyei. Ninh oix zuqc mingh liangx-ndeic zoux gong. Ninh nyei dorn-hlo yiem biauv hnangv haaix nor yaac nduov ninh nyei njoux maiv guai, hnyouv sie daaih maiv maaih haaix nyungc nyanc. Ninh nyei maa mingh zoux gong lungh muonz wetv jienv ndoih nzuonx daaih mbuoh bun ninh mbuo nyanc hnangv. Yiem gau maaih hnoi nor, ninh nyei maa mingh niangx mingh, ninh mbuo yiem biauv maiv maaih hnaangx nyanc, hnyouv sie daaih. Ninh nyei youz aengx njiec qaqv nyiemv. Nyiemv gau ninh nyei gorx maiv haih fungc zoux. Ninh nyiec jienv ninh nyei youz njiec wuov ndiev maengx wuom-bouc mingh, zorqv duqv i norm nqimh nquaix dorh jienv nzuonx daaih. Ninh zorqv duqv norm dapv jienv douz-nzauc buov daaih bun ninh nyei youz nyanc. Nyanc liuz deix dangh hnangv, ninh nyei youz aengx hnyouv sie da'nyeic nzunc. Ninh nyei youz aengx gorngv ninh oix nyanc wuov norm nqimh nquaix aqv. Ninh nyei gorx gorngv, M'norm oix zuqc liouh jienv bun aa maa nor. Ninh nyei youz yaac maiv kangv, aengx oix lemh jienv m'norm nyanc. Nyanc liuz aqv, zorqv nqimh nquaix longh guangc jienv wuov douz-nzauc ga'hlen. Lungh hmuangx, ninh mbuo nyei maa nzuonx daaih buatc nqimh nquaix longx domh hlo daic deix, lomh wuov sung buoz-zaangv hlo. Ninh mbuo nyei maa ziouc naaic gaax, Mbuo mingh haaix ndau zorqv duqv nqimh nquaix ndongc naaic nyei hlo dorh daaih buov nyanc laeh? Ninh nyei dorn-hlo dau gorngv, Yie zorqv daaih lorqc. Gu'nguaaz youz ninh kungx deix nyiemv hnangv. Ninh hnyouv sie daaih mv duqv ga'naaiv nyanc. Yie nyiec jienv ninh mingh zorqv duqv i norm nqimh nquaix daaih aqv. Zorqv duqv norm daaih buov bun ninh nyanc. Ninh nyanc liuz guai mingh mv nyiemv aqv. Mv baac a'hitv deix dangh hnangv, ninh aengx ceuv wuov norm nyanc aqv. Yie gorngv wuov norm naaic oix zuqc liouh bun maa. Ndongc naaic hlo nyei nqimh nquaix naaic, mbuo ganh nyanc nzengc mingh, hitv deix maa hemx mbuo aqv. Ninh yaac maiv muangx, ndongc haaix yaac oix nyanc taux nzengc. Wuov nzunc hnoi yie maiv haih fungc zoux, cingx daaih oix zuqc buov bun ninh nyanc nzengc mingh. Ninh nyei maa haiz liuz ziouc gorngv, Kuv dorn kuv jueiv, nyanc norm mv liuz, mbuo naaic hnyouv pien haic. Mv diuh ndoqv naaiv yie mv gaengh buatc jiex nqimh nquaix ndongc naaic nyei hlo. Mbuo zorqv duqv daaih ziang naaic nyanc nzengc mv liouh yietc deix yie. Ninh mbuo nyei maa ziouc qiex jiez haic, mingh gaeqv hlauv daaih deqv daav daaih zorc longx ninh nyei lamz an jienv, hnamv jienv oix zorqv ninh nyei dorn dapv jienv wuov buov daic aqv nor. Ninh yiem wuov zorc lamz, heuc ninh nyei dorn-hlo bieqc mingh cunx nzuqv. Cunx cunx cuotv daaih aengx mv liuz, aengx heuc ninh nyei dorn-faix bieqc mingh cunx nzuqv, zorqv lamz njaapc longx zorc ziangx nzengc daaih an jienv. Ninh ziouc mingh zoux gong lungh muonz gaeqv gaeqv zaangh bienh nzuonx daaih an jienv. Wuov nzunc hnoi, ninh ziouc gorngv mbuox ninh dorn mbuo, Mv nziex maaih haaix ndau tong mv bei, meih mbuo oix zuqc aengx mingh tengx yie cunx nzuqv nor. Ninh ziouc heuc ninh nyei dorn-hlo bieqc mingh cunx cunx cuotv daaih, aengx heuc ninh nyei dorn-faix bieqc mingh cunx. Zuov ninh nyei dorn-faix bieqc mingh aqv. Ninh ziouc zorqv ziem daaih ziem jienv longx-longx nyei aqv. Ninh ziouc zorqv douz daaih diemv jienv ga'ndiev lamh ndiev. Ninh hnamv jienv buov taux ninh nyei dorn-faix daic aqv nor. Wuov nzunc hnoi ninh nyei gorx ziouc yiem wuov biauv muangx haaix douz ndutv ndutc nyei ziec. Ninh ziouc longc ninh nyei buoz-ndoqv yietv coqv lamh daatv, yietv waan nqoi daaih. Ninh nyei youz tiux cuotv daaih caux jienv ninh nzuonx biauv mingh. I dauh a'hneiv haic, yiem wuov biauv hi hi haa haa nyei, yiem wuov biuqv ga'maeqc mbeux nyanc. Ninh mbuo nyei maa yiem wuov ndiev gorngv, Se ga'maah! Mv nzunc hnoi daic duqv longx aqv saah? Nqimh nquaix ndongc naaic nyei hlo, meih mbuo ga'naqv nzengc. Daic duqv longx aqv saah? Zieqv duqv aqv saah mv nzunc naaiv? Yiem wuov ndiev a'hneiv haic, njungh njungh njatc njatc nyei hemx jienv nzuonx. Nzuonx taux gaengh ndaangc, mangc bieqc wuov biauv douz-nzauc gorn buatc ninh nyei i dauh dorn corc zei yiem wuov biuqv ga'maeqc mbeux nyanc. Ninh mbuo nyei maa aengx gorngv, Hei, gengh se maiv noic duqv meih mbuo daic niaa. Laaic duqv meih mbuo daic benx douz-taaz nzengc aqv. Corc se njien-youh nyei yiem naaic nzaeng ga'maeqc mbeux nyanc orqc. Da'nyeic hnoi ninh ziouc mingh piqv zaang daaih, ndui jienv wuov jiex mbong. Ninh ziouc oix ninh nyei dorn mbuo i dauh mingh tengx ninh wetv taan kuotv. Ninh nyei dorn mbuo i dauh ziouc maiv haih fungc zoux, oix zuqc mingh tengx ninh nyei maa wetv taan kuotv aqv. wetv njiec ga'ndiev zengv ndo nyei, aengx heuc ninh nyei youz njiec mingh wetv. Ninh nyei youz njiec mingh wetv. Ninh mbuo tiuv jienv wetv. Ninh nyei gorx ziouc hiuv duqv ninh nyei maa oix zoux ninh nyei youz daic aqv. Zuov ninh nyei youz njiec mingh wetv nyei ziangh hoc, ninh ziouc tiux jienv nzuonx wuov ndiev biauv mingh, ziouc njiec qaqv nyei longc ninh nyei buoz-ndoqv, njiec qaqv nyei gueix fong muonh, gueix taux taan-kuotv ga'ndiev mingh liouh jienv. Wetv gau taan-kuotv ndo gaux longc aqv. Wuov nzunc hnoi ninh nyei maa ziouc heuc ninh cuotv daaih liuz, aengx heuc ninh nyei youz njiec aqv. Ninh nyei youz njiec mingh, ninh nyei maa ziouc yiem gu'nguaaic ziang naaic bungx taan ndiangx njiec mingh, ndui jienv maiv maaih jauv cuotv aqv. Ninh nyei gorx tiux nzuonx wuov ndiev biauv daaih, ziouc longc ninh nyei buoz-ndoqv gueix jienv fong muonh mingh, tong wuov taan-kuotv mingh. Ninh nyei youz ziouc gan jienv wuov cuotv daaih aqv. Ninh mbuo nyei maa ziouc nzauz zaangh ndiangx ndui buangv gu'nguaaic mingh. Ninh ziouc laapc ziux douz njiec mingh, zorqv buov jienv, ziouc laaic duqv ninh nyei dorn-faix mv nzunc hnoi daic duqv longx aqv. Ninh ziouc nzuonx biauv aqv. Nzuonx daaih yaac aengx buatc ninh nyei i dauh dorn, dorn-hlo caux jienv dorn-faix, yiem jienv wuov biauv biuqv ga'maeqc mbeux naqv. Ninh mbuo nyei maa ziouc gorngv, Yie za'gengh se za'eix ndaauv haic niaa. Mv nzauh heix taux da'faam nzunc nor, corc horc mv nernh haih tiux duqv jiex yie nyei buoz-ndiev lorqc. Ninh mbuo nyei maa ziouc sie jienv waac ninh mbuo. Wuov ndorm ninh mbuo nyei maa jiez sin daaih, zouv hnaangx naqv liuz ziouc mingh mi'aqv. Ninh nyei gorx ziouc mbuox ninh nyei youz, Mbuo ih hnoi oix zuqc biaux aqv. Hnangv mbuo maiv biaux nor, hitv deix maa nzuonx daaih, maa zoux mbuo daic aqv. Ninh nyei youz gorngv, Oix biaux aqv, biaux maah! Ninh gorx gorngv, Meih maiv dungx nyiemv oc. Nyiemv nor aqv, yie maiv dorh meih aqv. Ninh youz gorngv ninh laengz maiv nyiemv. Ninh mbuo nyei maa mingh liangx mingh, ninh mbuo ziouc nyau ninh mbuo nyei maa nyei hnaangx-caeng wuov deix hnaangx nyanc liuz, ziouc nyieh jienv ninh nyei youz, ziouc ndaix jienv jiex ndaaih jiex koiv aqv. Ndaix yietc hnoi hmuangx yaac ndaix maiv jiex ndaaih. Ninh nyei youz hnyouv sie daaih aqv, nguiz nguiz nyei nyiemv aqv. Taaix-baeqc fing muangx haiz, ninh ziouc korv-lienh haic aqv. Ziouc beu duqv beu hnaangx daaih, bun mouc tengx hieu hieu jienv njiec daaih an jienv ninh nyei gorx nyei mba'dauh. Ninh gorx ziouc bungx buoz nzuonx nqa'haav nqaang mingh, ziouc koi nqoi m'beu hnaangx daaih bun ninh nyei youz nyanc liuz, ziouc guai mi'aqv. Ninh nyieh jienv ninh nyei youz ndaix jienv mingh gau, ziouc hmuangx nziemx aqv. Ninh ndaix gau lauh daaih mv maaih qaqv aqv. Yiem gu'nguaaic hlang gau, ziouc yienh yienx nyei ndortv jienv njiec aqv. Aengx haeqv ninh nyei youz ngauh ngauv nyei nyiemv. Ninh gorx gorngv, Mv nzunc daic aqv loh! Ndaix mv jiex ndaaih aqv loh! Njimv-nquaix yiem ga'ndiev wuom-ndiev muangx haiz ninh mbuo ndortv jienv njiec, ninh ziouc mbiouh jienv faaux daaih zaeng jienv wuov. Ninh ziouc ndaix jienv njiec mingh yiem jienv njimv-nquaix nyei diqc daanx liuz, bueix yietc muonz naaic. Bueix gau taux ndaamv muonz hnangv, ninh nyei youz hnyouv sie daaih aengx nyiemv aqv. Jungh hungh yiem ga'ndiev muangx haiz, ziouc bungx duqv ndunh hnaangx-zaang mbiouh jienv faaux daaih netv jienv njimv-nquaix nyei ga'hlen bin wuov deix dorngx. Lungh njang ninh mbuo ciepv buatc ndunh hnaangx-zaang, ziouc zorqv daaih bun ninh nyei youz caux jienv ninh bun nqoi yietc laanh nyanc deix. Nyanc liuz, ninh aengx nyieh jienv ninh nyei youz aengx ndaix yietc hnoi aqv. Ndaix jiex ziqc koiv daaih. Wuov nzunc dongh ninh mbuo ndaix jiex ziqc koiv muonz naaic, maaih dauh houh siangx ong fioux miuc nyei mienh. Ninh heuc horqc saeng daaih yiem wuov fioux miuc. M'dauh houh siangx ong mbeix buatc gorngv se maaih dauh ong daaih mbuox ninh, njang hnoi oix maaih gueix mienh daaih lorz m'mbuo. M'mbuo yiem naaiv jiex mingh aqv, kuh yiem kuh nyanc aqv. M'mbuo fioux miuc nyei mienh njien-youh aqv. Njang hnoi oix maaih gueix mienh daaih lorz m'mbuo nor. M'dauh Fu'yieqv Ong naaic ninh se nduoh doic nyei yiem naaic fioux miuc, dorh jienv horqc saeng mingh doqc sou yiem naaic. M'dauh ong daaih bouc mbeix ninh. Diex ndorm ninh ziouc jiez sin daaih mbuox ninh nyei houh siangx horqc saeng, Mbuo m'deix houh siangx dorn, mbuo njongc njiec wuov ndiev maengx koiv-hlen mingh, youh lorz mangc gaax maaih haaix dauh daaih nyei fai. A'hmuangx maaih dauh mienh nor bouc mbeix yie se ih hnoi maaih kuv mienh daaih lorz mbuo nor. Se gorngv lorz duqv buatc deix mienh daaih caux jienv mbuo yiem nor, mbuo kuh yiem kuh nyanc aqv. Mbuo gaanv deix mingh wuov ndiev maengx jauv-kuv ndoqc hlen naaic, lorz mangc gaax buatc nyei fai maiv buatc. M'deix horqc saeng ziouc guaax jiez sin daaih, youh lorz jienv gan jienv naaic koiv-hlen naaic mingh gau, ziouc buatc m'deix i muoz ndaix ndortv wuov daaih lapv jienv wuov. Hnyouv sie daaih lapv jienv wuov, mv maaih qaqv dongz aqv. M'deix horqc saeng ziouc dorh jienv m'deix i muoz faaux daaih. Fu'yieqv Ong ziouc lorz hnaangx bun ninh mbuo nyanc beuv liuz, ninh mbuo i muoz ziouc caux jienv ninh mbuo yiem naaic mi'aqv. Yiem jienv naaic Fu'yieqv Ong njaaux ninh mbuo doqc sou lo haaix. Doqc gau sou ninh mbuo guai aqv. Fu'yieqv Ong oix longc ninh mbuo i muoz caux ninh mbuo yiem naaic aqv. Fu'yieqv Ong ninh maaih nduqc dauh sieqv-ndoqc hnangv. Ninh oix longc ninh mbuo tengx ninh zoux laangh. Fu'yieqv Ong ziouc gorngv, Yie oix mbuo daaih tengx yie zoux yie nyei dorn-laangh caux yie yiem. Yie mv maaih yietc dauh dorn. Yie maaih nduqc dauh sieqv hnangv. Ninh nyei gorx wuov dauh ziouc gorngv, Yie nyei youz naaic ninh yaac maiv henv, maiv haih mingh haaix ndau, maiv haih mingh naaiv mingh wuov. Ninh oix zuqc yiem naaiv tengx meih zoux laangh. Yie corc maiv haih caux meih mbuo yiem naaiv yietc liuz. Yie doqc doqc sou liuz, yie oix zuqc mingh nyei. Ninh ziouc tengx ninh nyei youz zoux sung longc jienv Fu'yieqv Ong nyei sieqv aqv. Wuov hnoi ziouc aengx taux m'norm hnyangx doqc gau sou ziouc baac aqv. Taux ziangh hoc guon horc aqv. Ninh nyei cing-jaa diex gorngv, Sai-baeqv aah! Ih hnoi aqv, hungh diex meih dauh sieqv m'faam nor, ninh mbuo aengx siou bun Pi'nyaqv hungh nyanc aqv. Siou gau, laangz zaangc mienh haaix dauh yaac siou nzengc aqv. Hungh diex ganh ih hnoi oix zuqc zorqv ninh nyei sieqv daaih bun Pi'nyaqv hungh nyanc aqv loh. Ninh ziouc dau gorngv, O, hnangv naaic nor, yie mv baac oix mingh mangc gaax niaa. Ninh nyei cing-jaa diex gorngv, Meih fungc haih mingh duqv laeh? Mingh hitv deix ninh mbuo yaac mv lemh meih zorqv nyanc caux jienv oc. Ninh ziouc gorngv, Maiv gamh nziex lorqc. Taux liuz hungh diex nyei sieqv zungv bun nyanc duqv. Yie benx yietc dauh laangz zaangc mienh, maiv maaih haaix nyungc. Hnangv gorngv ninh mbuo za'gengh oix nyanc, cingx ninh nyanc aqv. Ninh ziouc gorngv mbuox ninh nyei cing-jaa diex gorngv, Meih bun meih naaic diuh laauh tien guonc yie mbiaauc jienv mingh maah! Ninh nyei cing-jaa diex dau gorngv, Aav, meih mbiaauc duqv dongz nor aqv. Oix longc aqv. Dorh jienv mingh yaac duqv nyei. Dorh mingh aqv. Aengx dorh nzuonx daaih bun yie oc. Ninh ziouc zorqv ninh nyei cing-jaa diex nyei laauh tien guonc nanv jienv liuz, ziouc naaic gaax ninh nyei cing-jaa diex gorngv, Hungh diex mbuo yiem haaix bung ndau laeh? Ninh nyei cing-jaa diex dau gorngv, Yiem wuov jiex mba'hnoi cuotv maengx wuov bung. Ninh ziouc yiem naaic ting, ziouc yietv nzengc hnangv, nanv jienv m'diuh laauh tien guonc aqv, ndaix jienv mingh aqv. Ninh ndaix jienv mingh taux Pi'nyaqv Hungh nyei dinc mingh. Ninh ziouc ndaix njiec ninh mbuo nyei saa taaih baa longh deix dangh. Njiec mingh hnangv, ziouc buatc ninh mbuo dorh m'dauh sieqv daaih ndoh jienv an jienv gu'nyuoz Pi'nyaqv Hungh nyei dinc. Pi'nyaqv Hungh nyei dinc naaic, ninh mbuo zoux ziangx jiem bunh nyaanh nzormc daaih zaeng jienv, orv njiec mingh ganh yietc kang, mbungv njiec mingh ganh yietc kang. Pi'nyaqv Hungh nyei dinc naaic, ninh mbuo zoux daaih maaih i buo kang nyei. Taux ziangh hoc ninh mbuo dorh mienh daaih an jienv naaic bun ninh nyanc. Taux ziangh hoc aqv, ninh ziouc daaih nyanc liuz, ninh aengx mingh mi'aqv. Mv nzunc aqv, Pi Nyaqv Hungh ziouc maiv gaengh njiec. M'dauh auv-guaav nyei dorn ziouc taux ndaangc. Ninh ziouc bieqc taux da'yietv kang, buatc ninh mbuo mbenc nzoih jiem bun nyaanh nzormc, zaah nyorqv lo haaix an jienv wuov aqv. Ninh zorqv ninh nyei laauh tien guonx yietc laauh tien guonx mborqv muonc nzengc. Ninh aengx bieqc taux da'nyeic kang mingh. Ninh ziouc koi gaengh bieqc mingh, aengx buatc ninh mbuo mbenc nzoih jiem bor zaanv yiem wuov cang-heix kuh mangc haic. Ninh aengx zorqv mborqv mbienv nzengc mingh. Ninh aengx bieqc taux da'faam kang, ziouc buatc ninh mbuo ndoh jienv hungh diex nyei sieqv an jienv wuov bun Pi Nyaqv Hungh nyanc. Ninh ziouc mingh taux wuov mingh. Hungh diex nyei sieqv gorngv, Meih maiv dungx daaih naaiv oc. Meih fungc daaih naaiv lorz haaix nyungc? Yie se ninh mbuo dorh daaih bun Pi Nyaqv Hungh nyanc maah! Benx zuqc yie nyei die siou gorx deic-bung mienh aqv. Siou jomc nzengc aqv. Siou taux yie, mv nzunc yie nyei die mv haih fungc zoux aqv. Zengc yie nduqc dauh ganh hnangv. Mv baac ninh oix zuqc dorh yie daaih bun Pi Nyaqv Hungh nyanc. Meih gaanv nzuonx aqv. Meih naaic ziangh duqv zueiz ziangh duqv lunx. Meih maiv dungx daaih yiem naaiv aqv. A'hitv deix Pi Nyaqv Hungh taux, ninh lemh meih nyanc. Hungh diex nyei sieqv hnangv naaic nor gorngv. M'dauh dorn ziouc dau gorngv, Mv benx haaix nyungc lorqc. Daic se lomh nzoih daic. Se gorngv yie njoux duqv meih cuotv daaih, se lomh nzoih duqv yiem lungh ndiev. Ninh ziouc yiem jienv wuov mv nzuonx. Hungh diex nyei sieqv heuc nzunc heuc nzunc, ninh yaac maiv nzuonx. Zoux gau Pi Nyaqv Hungh ziouc ndaix jienv somx somx nyei njiec daaih, ziouc gorngv, Aav, nqa'haav hnyangx aqv, mv maaih haaix dauh daaih zoux doqc bun yie nyei biauv. Mv nzunc aqv, maaih haaix dauh orqv mienh hiuang mienh hnangv nor, daaih zorqv yie nyei jiem-bun nyaanh nzormc caux yie nyei jiem-borx zaanv cang-hei nyei ga'naaiv mborqv nzengc, mv maaih yietc nyungc aqv niaa. Gengh se ndongc naaic nyei doqc, ndongc naaic nyei baamz zuiz baamz latc haic maah! Ninh hemx jienv bieqc, bieqc taux wuov aqv, yietv koi nqoi gaengh daaih aqv, buatc naaic dauh auv-guaav nyei dorn caux jienv hungh diex nyei sieqv yiem wuov. Ninh ziouc heuc hlo nyei gorngv, Hei, ih hnyangx deic-bung bungx zuoqc haic niaa. Nqa'haav hnyangx nduqc dauh hnangv. Ih hnyangx ninh mbuo bun liuz i dauh nor. Ninh aengx mbuox ninh nyei auv gorngv, Nqongh deix daaih mangc gaax maah! Mv nzunc gengh maaih nyanc aqv. Ninh ziouc dorh ninh nyei buoz-ndoqv mingh haengc. Hnangv haaix nor haengc, orv yaac maiv haih yuqc. Hnangv haaix nor zoux, orv yaac maiv haih yuqc. Ninh gorngv, Hei, naaiv za'gengh dongh dauh hiuang mienh orqv mienh daaih mborqv nzengc mbuo nyei jiem-bun nyaanh nzormc wuov dauh niaa. Pi Nyaqv Hungh ziouc baeng ninh nyei nzuqc ndaauv cuotv daaih, oix mbietv ninh naaiv nor. Ninh ziouc baeng ninh nyei cing-jaa diex nyei laauh tien guonx daaih, mbietv gau Pi Nyaqv Hungh yaac maiv zuqc. Pi Nyaqv Hungh ziouc ndaix jienv nzuonx ninh nyei deic-bung aqv. Ninh ziouc ndaix zunc jienv mingh, mv baac hnangv nor zunc yaac zunc maiv zaaic. Mingh gau mangc njiec ga'ndiev buatc ninh nyei youz yiem ga'ndiev gaengh ndaangc sunx forng. Ninh ziouc heuc mbuox ninh nyei youz gorngv, Meih njongc gaanv deix buonv oc. Pi Nyaqv Hungh ndaix biaux jienv nzuonx ninh nyei deic-bung aqv. Ninh nyei youz muangx haiz, ziouc ndaangc ninh nyei cing-jaa diex nyei juang-zinx daaih, yietc nzitv faaux mingh, zorqv Pi Nyaqv Hungh buonv ndortv njiec daaih, ziang naaic daic mi'aqv. Yiem naaic jiex daaih, deic-bung taaih-baengh mv maaih Pi Nyaqv nyanc mienh aqv. Wuov nzunc hnoi, ninh ziouc aengx daaux nqaang nzuonx wuov huaav mingh, lorz buatc hungh diex nyei sieqv m'faam daaih liuz, ninh naaic gaax, Meih yiem haaix nyei mienh? Meih mbuo yiem haaix norm mungv, haaix norm deic-bung? M'dauh sieqv ziouc gorngv, ninh mbuo se yiem haaix norm haaix norm mungv wuov nor. Ninh ziouc fungx jienv m'dauh sieqv nzuonx norm mungv mingh bun ninh nyei domh mienh mbuo. Ninh mbuo nzuonx taux wuov gaengh ndaangc mingh aqv. Ngaengv gaengh, ninh nyei domh mienh mbuo ciepv mangc buatc ziouc gorngv, Meih naaic aqv. Yie mbuo dorh meih mingh bun Pi-Nyaqv Hungh nyanc liuz, meih maiv dungx daaih naaic hinc yaangh zoux haeqv yie mbuo aqv. Daic mingh se mingh wuov ndaangc benx fin faaux lungh aqv. Maiv dungx daaih zoux haeqv meih ganh nyei domh mienh aqv nor. Ninh mbuo nyei sieqv ziouc dau gorngv, Yie maiv gaengh daic oc. Yie mingh gau maaih dauh dorn nor, njoux yie nyei maengc cuotv daaih. Yie gengh maiv gaengh daic. Yie maiv zeiz janx-daic daaih zoux haeqv mbuo oc. Ninh nyei die maa mbuo yaac maiv sienx. Ninh mbuo gorngv, Haaix dauh mingh yaac mv maaih daaih zengc duqv cuotv. Pi-Nyaqv mv nyanc mv maaih. Meih naaic se wuonh mbaeqv hinc yaangh daaih zoux haeqv yie mbuo hnangv lorqc. Ninh hnangv naaic nor gorngv, ninh nyei die maa mbuo corc se maiv sienx. Zoux gau ninh nyei maa ziouc zungx jienv daamv cuotv daaih mangc. Ninh gorngv, Hnyungv aengx bungx norm buoz-ndoqv ga'naaiv njongc kuotv bieqc daaih bun yie mbuo mangc gaax. Ninh nyei sieqv ziouc nzuiz norm buoz-ndoqv yangh wuov njongc kuotv bieqc daaih bun ninh nyei maa mangc. Ninh nyei maa mangc buatc ninh nyei sieqv nyei buoz-ndoqv corc se nyiemz nyei, corc se maaih nziaamv gaanv jienv nyei. Ninh nyei maa ziouc gorngv mbuox ninh nyei die gorngv, M'dauh ong aah! Meih gaanv cuotv daaih mangc gaax maah! Naaiv buoz-ndoqv corc se maaih nziaamv gaanv jienv nyei, mv nziex mv daic mv bei lorqc. Ninh nyei die cuotv daaih mangc mangc dangh ziouc gorngv, Aav, naaiv gengh buatc buoz-ndoqv corc se longx nyei. Buoz-ndoqv mv maeng. Naaiv gengh maiv zeiz janx-daic nyei buoz-ndoqv lorqc. Gaanv deix koi gaengh daaih mangc gaax. Koi goi gaengh daaih aqv, buatc ninh mbuo nyei sieqv caux m'dauh dorn souv jienv wuov, gengh longx-longx nyei ciepv mangc ninh mbuo nyei sieqv, gengh maiv daic niaa. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo yaac a'hneiv haic aqv. M'dauh sieqv nyei die maa gorngv, haaix dauh nyei sieqv mingh yaac mv maaih zengc. Mv baac mv nzunc njoux cuotv yie mbuo nyei sieqv daaih, yie mbuo tov meih longc yie mbuo nyei sieqv aqv. M'dauh dorn ziouc gorngv, Meih mbuo gengh maaih hnyouv longc nor aqv. Betv kuaaiv lui-siaam daaih caux mborqv hlengx nzuqc nquaqv bun jienv yie. Taux mouz hnoi mouz zanc m'daaih daaih doix, yie mv gaengh duqv kungx, yie corc se oix zuqc gaanv nzuonx yie nyei cing-jaa die mbuo wuov. Ninh mbuo ziouc betv duqv kuaaiv lui-siaam daaih caux mborqv duqv hlengx nzuqc nquaqv bun jienv ninh. Ninh ziouc nzuonx ninh nyei cing-jaa die mbuo nyei biauv mi'aqv. Ninh aqv, duqv caux wuov dauh sieqv nyei domh mienh gorngv ziangx, taux mouz hnoi mouz zanc ninh daaih tengx hungh diex zoux laangh nor. Nduov hungh diex zuov taux hnoi yaac maiv buatc ninh taux, bun mienh mingh lorz faam-bung feix louc haaix ndau yaac lorz maiv buatc. Deic-bung mienh muangx haiz hungh diex bun sou mingh lorz, dongh njoux ninh nyei sieqv cuotv singx maengc daaih, bun lui-siaam caux hlengx nzuqc nquaqv wuov dauh dorn daaih doix mangc gaax hnangv gorngv zeiz nor aqv, daaih longc ninh nyei sieqv duqv aqv. Deic-bung mienh muangx haiz liuz, betv jienv lui-siaam gieqv, aengx mborqv nzuqc nquaqv dorh jienv mingh taux doix, caux hnangv nor netv yaac netv maiv jienv. Zorqv lui-siaam gieqv mingh borqv hnangv nor borqv yaac borqv maiv jienv. Haaix dauh mienh yaac korv-fiqv oix longc hungh diex nyei sieqv, haaix dauh yaac haiz liuz aqv, betv lui-siaam caux dorh jienv nzuqc nquaqv mingh netv, yaac maiv haih ziangx. Zoux gau ninh mbuo gorngv, Mv nziex dongh wuov huaav fuc yieh ong nyei biauv wuov deix i muoz ba'lorqc. Ninh nyei gorx wuov dauh corc se maiv gaengh longc auv. Mv nziex dongh m'dauh mv bei oc. Se mingh heuc ninh daaih mangc gaax maah! Ninh mbuo ziouc mingh lorz buatc m'dauh dorn daaih. Ninh ziouc zorqv lui-siaam gieqv caux nzuqc nquaqv daaih bun jienv ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc dorh jienv daaux nqaang nzuonx taux hungh diex nyei dinc hnangv, liemh maiv gaengh duqv dorh mingh doix beiv mangc. Ninh ziang naaic ndaix mingh ziangh jienv aqv. Hungh diex bun mienh zieqv jui daaih, dorh mingh taux zorqv jui zaeng jienv wuov. Hnangv nor heuc ninh daaih, ninh yaac maiv daaih. Mingh hnoi mingh hnoi, ndaam jienv heuc ninh faaux, ninh yaac maiv faaux. Zoux gau ninh mbuo qiex jiez haic, maac jui guangc njiec wuov ndau, nziaaux cingx daaih sorqv ninh dapv bieqc naaic jui gu'nyuoz mingh. Ninh mbuo cingx daaih zorqv ninh gaeng jienv nzuonx daaih. Ninh ziang naaic duqv longc jienv hungh diex nyei sieqv aqv. Mv maaih lauh ninh nyei ong-daa maa-diev yaac daic nzengc mingh. Ninh ziang naaic duqv zoux jienv hungh gunv jienv naaic norm deic-bung mingh aqv. Mv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv. Mv diuh gouv heuc Waac-longx caux Waac-waaic. Maaih dauh mienh nor, ninh nyei mbuox heuc Yaangh Saan Eix. Yaangh Saan Eix naaic ninh se zoux liangx-ndeic nyei mienh. Ninh maiv gaengh longc auv. Ninh nyei biauv maaih liangx-ndeic maiv jangv. Hnyangx-hnyangx taux siou mbiauh-hmeiv nyei ziangh hoc liuz nor aqv, ninh yaac mingh wuov mungv tengx mienh maaic gong bietv nyaanh. Hnyangx-hnyangx ninh kungx mingh tengx butv-zoih mienh mbuo zoux gong. Ninh nyei gong naaic maiv hniev, ninh nyei gong naaic se yungz dungz hnangv. Butv-zoih mienh ninh mbuo yungz dungz camv nyei ziex jouh wuov. Yaangh Saan Eix ninh yiem wuov butv-zoih mienh mbuo nyei biauv tengx ninh mbuo uix gorx dungz yaac aav lamh deix bieqc siang-hnyangx aqv. Bieqc siang-hnyangx naaic, butv-zoih mienh ninh mbuo yaac daix dungz camv nyei dorh daaih nyanc bieqc siang-hnyangx. Maaih hnoi nor, butv-zoih mienh ninh ziouc heuc ninh nyei nouh daix dungz daaih nyanc bieqc siang-hnyangx. Naaic ndorm naaic Yaangh Saan Eix caux daix dungz nyei mienh biu bieqc wuov dungz njoh mingh tengx jienv jaax caa dungz aqv. Ninh mbuo caa gorx dungz yietc hitv nor, yaac caa maiv duqv yietc dauh. Zoux gorx ninh mbuo i dauh yietc sin nyei cuotv hanc daaih ndorn ndaetc nzengc mingh. Wuov nzunc aqv, ninh mbuo kuonx daaih ninh mbuo ziouc souv jienv wuov hitv dangh kuonx nor. Naaic dauh Yaangh Saan Eix ninh ziouc buatc yietc dauh dungz jieqv nor, yiem jienv wuov njoh gorqv. Ninh ziouc mbuox naaic dauh daix dungz nyei mienh gorngv, mbuo zorqv naaic dauh dungz jieqv daix gauh yaauc hnangv. Ninh mbuo hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh mbuo ziouc tengx jienv jaax mingh caa naaic dauh dungz jieqv aqv. Caa gorx naaic dauh dungz jieqv ziouc caa duqv daaih. Ninh mbuo ziouc dorh jienv naaic dauh dungz jieqv mingh daix nyanc aqv. M'ndorm naaic, Yaangh Saan Eix caux jienv naaic dauh daix dungz nyei mienh caa duqv naaic dauh dungz jieqv daaih, dorh daaih daix, dorh daaih hliangv zoux ziangx zoux sung nzengc mingh bun jienv naaic dauh butv-zoih mienh liuz, taux lungh aanx zanc, Yaangh Saan Eix ninh ziouc haiz ninh nyei m'nqorngv m'longh butv m'zing hmuangx. Dangh hnangv ninh ziang naaic maiv hiuv duqv mienh, ninh ziang naaic meih mingh mi'aqv. Ninh meih mingh, ninh ziouc buatc ninh ganh yiem haaix ndau maiv hiuv duqv. Ninh maiv gaengh taux jiex nyei dorngx. Dangh nor ziouc buatc maaih i dauh mienh nor hungx jienv ninh wuov bung daaih. Naaic deix i dauh mienh naaic zuqv lui-houx daaih hnangv jaax zoux baeng nyei mienh nor. Ninh mbuo daaih taux, ninh mbuo yaac maiv gorngv yietc joux waac. Ninh mbuo zorqv ninh nyei buoz nanv jienv yietc laanh yietc gieqv buoz, liuz ninh mbuo ziouc dorh jienv ninh mingh aqv. Ninh mbuo zorqv Yaangh Saan daaih dorh jienv mingh naaic deix dorngx naaic, Yaangh Saan ninh ziouc hiuv duqv aqv gorngv naaic deix dorngx naaic se benx deic nyuoqc. Ninh gengh se gamh nziex gorx. Ninh mbuo ziouc dorh jienv Yaangh Saan mingh taux yiem lorqc hungh nyei nza'hmien maengx. Yaangh Saan buatc ninh ziouc gamh nziex daaih, ninh ziouc gueic jiex wuov mingh baaix yiem lorqc hungh aqv. Ninh cau m'nqorngv faaux daaih, ziouc mangc buatc ninh nyei ga'hlen maaih yietc dauh dungz jieqv nor souv jienv wuov. Mangc longx deix naaic dauh dungz jieqv naaic se zeiz apc ndorm ninh mbuo caa daic wuov dauh dungz jieqv. Haeqv ninh kaav deix dien da'nziaaux king wuov mi'aqv. M'dauh dungz naaic, ninh ziouc gorngv cuotv mienh waac daaih. Ninh ziouc gorngv mbuox yiem lorqc hungh gorngv, Yie maiv gaengh taux ziangh hoc daic. Yie corc se aengx maaih maengc yiem buo hnoi. Weic laaix naaiv dauh mienh naaiv, ninh gorngv yietc joux waac hnangv, ziang naaic zoux bun yie daic ndaangc. Naaiv dauh mienh naaiv, ninh oix zuqc maaih zuiz. Ninh ziouc hnangv naaic nor gorngv mbuox yiem lorqc hungh. Yiem lorqc hungh hnangv naaic nor muangx haiz liuz, ninh ziouc dimv ninh nyei mienh maengc sou aqv. Dimv ziangx liuz, ninh ziouc gorngv mbuox m'dauh dungz gorngv, Naaic dauh dorn naaic ninh se la'guaih gorngv la'guaih gorngv nyei waac, yaac zoux bun meih duqv guangc maengc mingh. Mv baac funx daaih ninh nyei zuiz se maiv hniev. Yiem lorqc hungh ziouc huin mingh ninh nyei baeng wuov bung, ziouc gorngv mbuox ninh nyei baeng gorngv, mbaix ninh nyei nzuih 20 nzunc. Yiem lorqc hungh nyei baeng ziouc daaih mbaix m'dauh Yaangh Saan Eix nyei nzuih aqv. Mbaix gau, Yaangh Saan Eix nyei nzuih zungv om nzengc. Yaangh Saan Eix yaac maiv doic heuc yietc sing nyei. Wuov nzunc aqv, yiem lorqc hungh ziouc huin daaih caux dungz gorngv. Yiem lorqc hungh ziouc gorngv, Meih naaic se maaih zuiz hniev haic. Weic laaix zinh ndaangc se meih benx zuqc yietc dauh janx-zaqc mingh luv mienh, mingh daix mienh daic i laanh nor. Ih zanc seix naaiv meih cingx daaih oix zuqc mingh torqv saeng benx dungz zuqc mienh daix. Mv baac meih corc se siouc meih nyei zuiz maiv gaengh nzengc. Dieh seix meih oix zuqc mingh torqv saeng benx juv. Yiem lorqc hungh hnangv naaic nor gorngv liuz, yiem lorqc hungh nyei baeng ziouc nanv jienv zuh ndopv daaih aqv. Nanv jienv daaih taux ziouc yietv guaax naaic dauh dungz. Naaic dauh dungz ziang naaic bueix njiec wuov ndau mingh tinx yietc nzunc hnangv, ziang naaic benx yietc dauh juv-gieqv daaih souv jienv wuov aqv. Yiem lorqc hungh ziouc huin daaih aengx caux Yaangh Saan Eix gorngv yietc nzunc. Ninh ziouc gorngv, Jangx jienv oc. Mbaix 20 nzunc naaiv se funx meih nyei zuiz. Meih gorngv yietc joux hnangv, yaac zoux bun dungz guangc maengc ndaangc mingh 3 hnoi. Yiem naaiv mingh meih se oix zuqc zoux longx nyei sic. Meih zoux longx nyei sic nor, meih caux dungz se mv maaih win-wangv caux doic aqv. Yiem lorqc hungh hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziouc guaqv sin mingh mi'aqv. Wuov nzunc aqv, naaic norm ziangh hoc naaic, Yaangh Saan Eix ninh ziouc huin daaih mangc buatc naaic dauh juv-gieqv njiec jienv nyaah zoux ciouv oix ngaatc ninh aqv. Ziouc haeqv ninh gaanv gaanv nyei tiux jienv biaux. Ninh tiux jienv biaux gau, ninh ziouc buatc wuov ndaangc maengx maaih norm biauv nor. Ninh ziouc tiux bieqc naaic norm biauv gu'nyuoz mingh zorqv gaengh guon jienv. Wuov nzunc aqv, juv ziouc zunc daaih taux, ziouc noic maiv duqv ninh aqv, ziouc yiem ga'nyiec njungx. Njungx dangh nor, naaic dauh juv ziang naaic mingh mi'aqv. Wuov nzunc aqv, Yaangh Saan Eix ziouc mv hiuv duqv oix zuqc mingh haaix bung aqv. Naaic norm biauv gu'nyuoz naaic domh ting maaih norm domh morc nor don jienv wuov. Naaic norm domh morc ga'hlen naaic maaih sieqv-dorn yaang nzueic gau ziepc lengh dauh nor souv weih jienv wuov. Yaangh Saan Eix ninh ziouc mingh naaic naaic deix sieqv aqv. Ninh ziouc mingh naaic gorngv, Meih mbuo aac, yie tov naaic deix meih mbuo duqv nyei fai? Yie oix hiuv gorngv nzuonx biauv nyei jauv naaic yiem haaix bung yangh haaix mingh. Meih mbuo hiuv duqv nyei fai? M'guanh sieqv ziouc maaih dauh nor dau mbuox ninh gorngv, Jauv nzuonx biauv naaic se maaih nduqc diuh hnangv. Meih oix zuqc mbiaa faaux ih zanc naaiv norm la'bieiv-morc gu'nguaaic mingh. Doix-ngaanc maengx wuov bung naaic se zeiz jauv nzuonx biauv wuov aqv. Yaangh Saan Eix ninh hiuv duqv ninh ziouc gaanv gaanv nyei mbiaa faaux naaic norm la'bieiv-morc aqv. Mbiaa taux la'bieiv-morc gu'nguaaic, mangc jiex wuov ngaanc maengx bung, ziouc buatc mapv maengh mapv hmuangx nyei, mangc haaix ndau yaac maiv buatc. Ninh gengh se gamh nziex gau, mv baac ninh se zungx jienv daamv, ninh ziouc biu njiec mingh. Njiec taux ga'ndiev ndau daaih, yaac ka'bangc ninh maiv benx yietc nyungc haaix nyungc. Ninh maiv maaih haaix ndau mun. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc haiz maaih dauh mienh nor heuc jienv daaih. Naaic dauh mienh naaic ninh heuc gorngv, Guaax wuom, guaax ben, guaax domh, hlo yaac hlo, gaam yaac gaam. Guaax wuom, guaax ben, guaax domh, hlo yaac hlo, gaam yaac gaam. Ninh ziouc mangc buatc naaic dauh mienh naaic se zeiz ninh nyei domh gorx. Wuov nzunc aqv, ninh gengh se a'hneiv gau, ninh ziouc mingh caux ninh nyei domh gorx gorngv waac aqv. Ninh ziouc mingh naaic gaax ninh nyei domh gorx gorngv, Aa gorx aah! Meih hnangv nor haih daaih taux naaiv? Naaic norm ziangh hoc naaic, ninh gengh se haiz hnyouv sie gau. Ninh ziouc gorngv mbuox ninh nyei gorx gorngv, Gorx aah! Yie gengh se haiz hnyouv sie haic. Yie tov norm gorx nyei guaa nyanc duqv nyei fai? Ninh nyei gorx ziouc huangx tin huangx deic nyei m'nqorngv ziouc gorngv, Nyanc maiv duqv, nyanc maiv duqv. Daaih yie dorh meih nzuonx biauv. Ninh nyei gorx gorngv baac liuz ziouc ken jienv ninh nyei youz nyei buoz nzuonx biauv aqv. Ninh dorh ninh nyei youz nzuonx taux biauv liuz, ninh ziouc zorqv ninh nyei buoz yietv fongv ninh nyei youz nyei diqc daanz yietc nzunc hnangv. Ninh nyei youz ziang naaic nzuonx taux baamh gen daaih. Yaangh Saan Ei lungh m'zing daaih, ninh ziouc buatc laangz zaangc mienh camv gorx weih weih wuov zorqv ninh mangc jienv. Yaangh Saan Ei ninh fingx daaih haeqv daic laangz zaangc mienh nyei, weic zuqc Yaangh Saan Ei ninh daic mingh duqv yietc hnoi aqv. Ninh mbuo ziouc zorqv ninh daaih geqc jienv wuov. Mv baac ninh mbuo corc se maiv gaengh duqv dorh ninh mingh dapv zoh, weic zuqc ninh nyei sin corc se maiv gaengh namx. Yaangh Saan Ei ninh fingx daaih, ninh nyei hmien, ninh nyei nzuih baengc omx daaih nzanc siqv nyei, hnangv jaa zuqc mienh mborqv zuqc mienh mbaix daaih nor. Ziex hnoi nyei cingx daaih fiu longx nzengc mingh. Yiem naaic daaih, Yaangh Saan Ei ninh yaac tiuv yienc benx ganh dauh mienh mi'aqv. Ninh kungx deix zoux longx nyei sic hnangv. Ninh yaac maiv la'guaih mingh gorngv waaic bun haaix dauh aqv. Yiem jiex daaih duqv ziex hnyangx aqv. M'hnyangx naaic taux ndiangx-normh biouv nyei ziangh hoc, Yaangh Saan Ei ninh ziouc aengx mingh maaic gong tengx butv-zoih mienh mbuo fioux biauv yietc nzunc. M'ndorm naaic ninh ziouc yiem wuov zoux gong. Butv-zoih mienh ziouc koi ninh nyei juv-longh bungx ninh nyei juv cuotv daaih. Yietc gau naaic butv-zoih mienh nyei juv gengh se zuoqc gau, maiv gaengh zoux ciouv jiex bun haaix dauh. Butv-zoih mienh nyei juv ninh ciepv buatc Yaangh Saan Ei, ninh ziouc tiux mingh ngaatc Yaangh Saan Ei aqv. Ninh ngaatc Yaangh Saan Ei nyei cing-hnui, ngaatc daaih cuotv nziaamv siqv nzengc mingh. Butv-zoih mienh ninh buatc ninh ziouc qiex jiez haic bun ninh nyei juv aqv. Ninh ziouc gorngv ninh oix dorh ninh nyei juv mingh mborqv daic aqv nor. Yaangh Saan Ei ninh ziouc gorngv heuc maiv dungx dorh mingh mborqv. Juv ninh se maiv hiuv duqv waac. Mv baac Yaangh Saan Ei ninh hiuv duqv gorngv naaic dauh juv naaic se benx wuov dauh dungh jieqv, dongh ninh gorngv yietc joux waac hnangv, yaac zoux bun naaic dauh dungh jieqv oix zuqc daic mingh. Ih hnoi naaiv ninh zuqc juv ngaatc, se funx daaih ninh duqv siouc zuiz aqv. Ninh gorngv yietc joux waac hnangv, yaac sie duqv naaic dauh juv nyei maengc cuotv daaih. Ninh caux naaic dauh dungh jieqv se maiv maaih win-wangv caux doic aqv nor. Ninh hnangv naaic nor hnamv. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.